i-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Good afternoon. Merindal na po, merindal. Ibalong hu. Ibalong ha. Ibalong hu. So gari ka baga na badulan, So gari ka baga mga tugang sa kuan, gari ka baga so na badulan ki. Ibalong hu. Ibalong hu. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa sendong programang Pinky-on mo baby. Dili po sa DCG. Tama ba? Order ako dyan? Baka ibang microphone na nagamit ko? Tama? Baka ba ibang mic na nagamit ko, Noy? Tama? Tama. Pag-una ko ibang microphone, no? Pag-una ko ibang mic, sunapindot ko. Good afternoon po, mga ladies and gentlemen. Sabi, mga tugang, ang mga babae da ang chubby, mas matinding magmahal, matinding magpadaba, asin matindi mga tugang na mag-asikaso sa saindang lalabs. Sa gabos da yun aspeto nin pagkamuot, ang mga babae da ang chabi-chabi, mga arog ka ng atitod. Kaya kung gusto mo da na ikangaya magmalalaki ka, maging maugma ka, gusto mong may nagpapadaba sa imong maray, ang hanapon mo da tabi mga chubby girls. So chubby, mga tugang na puon kan sinda inaki sa mundo, chubby ng dati. Bako na kan inaki kasadit ka, tuminaba ka, bako po ito. Bako po ito. Tasusog mga tugang sa pag-aadal, ang mga babae da atabi na arog ka ng itsura, ang sa indang mga pinagigibuhan nila kipaagi na malalong mapaklo sa indang namumutan. Kaya minagibo sin pagikan arog. Iyan databi ang general na pagugali, nin mga tawong chabi-chabi. Diba ko iyo? Ay, enda kong sorry, uni palan si Kuanday ko palan ara, may chabi palang kitang kairi baligdio. Si Angel nga ni dati, sexy ningo niyan, medyo kana. Medyo chabi-chabi na. Oni si MJ talagang ada ko mataram baka tato da ko naling na post kay ni ko. Baka pag tuwinan baka da ko makaling ki-post kay ni MJ taw. Lang yan mag-post kung gusto mo. Pero yung databi yan, mga tugang ang katotohanan sa buhay. Di ba? Lalo si Shara da ko mataram kay ni tapadaba ko ni si Shara. Dipisi sa para taram-taram. Yang kanjo na warang kitang kay ba yon. Problema tayan. Maray na hapon, may mga Bicolano, dahil manapartikan mundo. Kaso Henry, katurpe, talaga? Alam mo na ha? Puro ano ini, may pigasabi. Sisay pong pigasabi mong turpe. Ang turpe kaya, mga tugang, sa lalaki yan. Di ba? Ang turpe kaya, John, sa lalaki, di ba? Itong sugari maluya ka mag-draw diskarte sa babae, yan tabi ang pig-apod na mga torpe. Kaya tabi, mga tugang iyan tabi ang sitwasyon, tatuya tabi nakapalibutan. Alright? Bueno, alas 2:03 ng oras sa Pilipinas. Kumusta na daw sa parada? Alas 3:10 na baga, nagpun ka sa bago. Ayun na, si Boy. Apotong ko daw si Boy. Yaw na gayud sumubil sa sawangan na di. Takuan na baga matindingon yan mga tugang. Kuan pati mainitununon pati sa parada di. Mainiton pati.
Kaya bata alaw igununon pa mga tugang sukan alaw igununon pa sukan. Kaya asubnaw mga tugang ang Rizal Street tabi sarado, ha? Sarado tabi mga tugang ang Rizal Street, kaya po sa mga sa mga gusto tabi na gusto tabi na maglakaw ngun yan, diyan na kamong mga 5 o'clock para day kamo tabi maulang, ha? Mga tugang sa mga dapat ninyong agihan, kailan po ta. Sige daw, ipahiling mo daw tabi naman sa kataning ko ito. Ipahiling mo lang, ha? Sa na party iyan, na lugar na iyan, sa iniyang parte. Maluya ako sa natandaan. Ay, sa may kwan ini, sa Pigigibo dyan na mall, sa may Kabangan, sa may Barangay 15, di ba? May Barangay 14. Sa may Barangay 14 ini, nailing ko ngunyan. Iyo talaga. Iyo talaga. Pero makover kami mga tugang Kibilog duman sa street dance, ha? Ibalong Street Parade yan, ha? Duman kami makuan talaga. Duman kami magkakaigwa mga tugang kiparada. Pero as of now, full coverage, ano? As of now, ini kaya ng mga kasarabay din, mga schools, mga estudyante, mga government employees, mga mga gurang, mga aki, mga senior citizen. Yotaban may hiling mga tugang sa street parade ngunya. Sa opening parade, ha. Pero sa kwantabi, sa masunod na mga aldaw, hilingon ta ito so Ibalong Street Dance Parade. Yan. Ito matindi. May pigbabantayan ako duman mga tugang. Inakunyaon duman si Tambaloslos. Itong gusto kong hilingon, pa-cover ko kay MJ ade. Kunyaon si Tambaloslos, si MJ ma-picture ka ito. Si Tambaloslos boda, si Peto. So to bagang halas na ang kaputol, babae kaputol, si Oriol, yan, si Oriol, Kung bako, duman kita kay so to bagang Dracula uno na orig. Yan tabi, mga tugang, ha. Ongoing ngunyan ang parada dyan po sa Satuya na Paliwan. Alright, alas 3:15 na, oras po sa Pilipinas. Ang Satuya tabing tataramon ngunyan na hapon. Ang Satuya tabing tataramon ngunyan na hapon, mga tugang Kagaw. Ha? Madali lang, ha? Kagaw. Closed. Yan. Kaya tabi, Kagaw. Sige, kaya iyan po ang ngunyan. Grabe ngunyan, suwadi. Grabe ngunyan ang ang sitwasyon sa. Pero pag sinabing Kagaw, aram mo ang Kagaw, bako ano so Kagaw na pig na magatol. An English kang Kagaw, mga tugang germs. Pag may magatol ba gayon? Kaya ang apod pa lang kang Kagaw, sabi digdi sa kuya na nakuan. Sabi digdi sa kuya na nakuan na sabi digdi sa kuya na nakuan na informasyon, pag sinabi mga tugang na Kagaw, pag sinabing Kagaw, ang tataramon tabi na Kagaw is kwan iyan, an English niya, madali lang, ha. Kami kayo ito, nausubagad yun sa kurikong, iyan na Kagaw dang, naghihiro yan, sugari, may kwan, may lang, Kagaw, ano? Apong ka na Sarawayo na. Nag-aagawan pala sa Sarawayo ka junior na laking ini na. Di ba? Lalaking ini na. Ay, sirinin pala so nagpadala ka ito sa ko. Sirinin pala. Sirinin pala so nagpadala ka ito sa ko. Yan kung natahanapon. Ito, Kagaw means germs. Germs tabi. Yan po ko sabihon, ang Kagaw kaya, mga tugang sa, bako sa Bicol. Hello? Standby po, Karen Ala. Pero bako sa tabi, mga tugang Bicol, kundi sa tabi, parte kanta. Pag sinabing Kagaw, pag may buni ka baga, pag may kuwang ka, igoyang ki mga sarade na hiling ki mata, mga angapon kan Kagaw.
germs. Iya po. Sige, mga tugang, iyan po ang sa tuya ng mga dagdag na kaaraman mo niya na paghahapon. Karen Ala, nasa linya. Kami, Karen. Yes, VP Henry, live po kita ngunyan digdi sa Old Albay District kung saan nagpuunaan Grand Parade kan Ibalong Festival sa kuyang orasan tabi VP, alauna 35 tabi nagpuun ining parada. Liwas po ini kan pigsabing alas 2 na mapun ini. Aha. Sa ngunyan po VP, padagos paan pag-aragi kan mga partisipantes digdi sa kuyang lokasyon asin nasa kategorya na kan mga pampublikong eskwelahan an presenteng nagpepresentar kan sa indang Ibalong Dance. Yan ang Hain ka mo, update VP Akwan. sa Old Albay District, Karen Ala, DCGB. Karen, hay na location indong yan. VP pa ulit po. Din nga na ang location ninyo. Taon po ako di DVP sa may likod po basta kang Evangelical Church po. Alat ko na, bako yaong ka sa mobil? Po, VP. Hay na so pinakapayo kang parada. VP, sa estimate ko po, yaw na po ini, pwedeng paduman na po ini sa may Ayala Mall. Di Yes ka po. mo nagsabay duman sa payo kang parada? Hindi po, VP, tatig, abangan ko pa po so mga iba pang pwedeng maano di. Nagpicture nagpicture ka? Yes po, VP, Kaya nag-picture daw pa ako ako. para sa social media. Sala palan sa pakatugong ko sa imo. Dapat priority mo sa radyo. Iba palan sa big priority mo. Picture palan sa social media. Actually, VP, Di ba? pahinga po ko Tapos talaga ko kayang ako. maraman kung so pinakapayo kang parada, yaon na sa kuan, yaon na sa sawangan, yaon na, nakaabot na no? Sawangan Di pa, siguro area ini VP, na nahiling ko ngunyan eh. Taigwa si Mayor G. So kay Mayor G, di ang kamiton mo daw noy. So kay Mayor G. Rosal na ano yan, na video. Iyon sa kuan, nasa kuan na pala. Di kaya kitang report Karen duman sa kuan, sa sawangan eh. Sa page ni Mayor G. ini. Oo. Di. Yaw na sindangon yan sa sawangan. Ano? Oo. Sige, Karen. VP. Sala palan sutugon ko si imo. Dapat nagisabay ka mo duman sa pinakapayo kang parada para pagabot mo duman sa Sawangan Park, duman ka nag-report kan sitwasyon duman. Okay po. Di na ka mo dyan makahali. Sige nini. Uni si Angel, padabaong ko man ini. Maduman da si Angel, ma-report da. Ini, abunaran naman ng taon-taon. Pag ruminiputan si Angel, abunaran naman nga. Gigutumon nga ako. Di naman ka mo dyan makahali pa sining sa Sawangan. Talangan naman tumahaw ka mo dyan sa tinampo. Madagitan ka mo dyan kan ano yan, kan mga otoridad. Di ba? O madali lang. Sige. Hello, good afternoon. Hello, pare. Yes. Kaya ni monitor ni Kulalapnet. Kaya ni monitor ni Kulalapnet. Uni na nga ni. Uni na. Nakuha na. Kaso mga rin, tagtatago-tago nga rin ng mga opisyal. Nagkakadara ko, yan pa kaya ilingon na. Iyo manangga na pa de. Iyo manangga. Pero now, testing on tado ko na si Joshua. Joshua, come in. Hello, Bibi. Ah. Maribok-ribok na ang atubangan kan na City Hall. Kaya daw, Kailan yaw ka mo. talagang halaba, Bibi. Parada gini. Aha. Sa tawid ko, ang East Washington National High School. Aha. So, bagong eskwela ang tabi ni Bibi Henry. And sa kunya day pa, nag-uusat na parada na nagkakagawa pa rin na pagbaylig ang mga estudyante gini, nagpaka-puti. And maritang hugta, ang magiging na tugtugan na banda. Sige tugtog itong tugtog bagat Ibalong. Yeah. And mahiling naman ang kadakol na mga persona na nag-aililing sa gilid kat natin ang po. Medyo mataw-taw nga rin na may atubangan dipikat na Albay Cathedral. And maringani, sa makog masyadong ragito na marian na init. Kaya dakol man ang mga nag-luwas kantay ng mga araw. Dahil sa gilid natin ang po para maghiling kay ning parada. Although naku man masyadong magaling motorpol na maray. Iyo. Sa mga government agencies, sa mga eskwelahan, mga opisina ka na titol at iba pa opisina ka Bill Henry. Plain white lang ang tulong.
kan mga estudyante and color green marinig banda na nagtutugtog ko dyan tali di kaya Henry. Palibog-libog talaga at palibog ko yan hindi sa syudad ka na Legazpi and builong-builo ang mga nagpararada sa dainin ng kanong outbound sa palibog tali di Henry, pagayon pagtawag ini nga sugtog sa langkan na ibalong na sigutugtugan na drum and flare for kan mga eskwelahan di syudad sa Legazpi. Iyo, ini kaya Joshua, opening parade pa lang ini. Kaya so ibalong street dance dahil pa sa masunod pang mga semana ito. Ito ang matindi. Pinakamatindi ito, mga makukulog ito, magkakakurutsob ini. So, simple lang din Henry sa mga suglog kan mga participantes. So mga palayre, mga opisina, mga eskwelahan di sa palibot kan nasyonal. Opening parade para di sa Ibalong Festival 2024. Medyo oral pa pang minute oras. Nadarahon sa ining parada sa talagang gulpe nagparticipar mo niya na hapon. Ilang daw tabi dyan. Nagagisay mo sa City Health Office? Dahil pa mga estudyante na biting na sa tawag. Ego dyan pinakabagayon na babayi. Nagabaralisin na habang nagakuhan. Ego dyan pinakamagayon na babayi. Masida ang apelyido ka yan. Ilingon mo. Permina? Ay, yun ang. Dahil nang ibang pinakamagayon dyan. Pero pag yaon si Mayora G, siya ang pinakamagayon. Si Mayora G. Pangduwa sa na ito. Pangduwa ito. Pangduwa. Okay. Sabagay, pag taga-umaw-umaw, tabati biyernes ko niyan. Biyernes nga, iba ya. Pag taga-umaw-umaw lamang. Tama, Sabado, Bagaboda, Domingo. Okay. Okay, yan dito presenting nga sitwasyon. Digdi sa may tangon kan Legazpi City Hall, parada. Kaining Ibalong Festival 2024 nakalipas ang 4 na taon na pagkatingin. Yes. Okay. Next Pabino, CCTV. Sige daw, balikan ko daw si Karen. Standby Joshua. Karen? Mobil? VP, sa ngunyan po. Karen, nalat ko na. Salat ko na. Sisayaan ka sa Rabay duman na elected official na nahiling mo kasbago sa inutan? Hiling ko lang po, VP, duman is si Vince Baltasar po. Sisay pa? Iya lang po ang nailing ko duman. And the rest po is mga city government office na po. Di duman si Mayora G? Po siya VP na iling duman sa parada. Ano? Po siya actually VP na iling duman sa parada. Ano da? Ano? Di mo nahiling? Yes po VP. Di ko po siya nahiling. Ang nahiling ko lang po duman is si Vince Baltasar po. Board member Vince Baltasar. Board member Baltasar po. Board member Vince Baltasar. Iyo. Okay. O di na ka mo nakahali dyan sa may kuan? Sa may area yan? Actually, VP, nag-shortcut po kami ni Kuya Boy. Yan. Sige daw, kung makaalawag ka mo duman sa sawangan. Tangani na dapat, duman ang description mo kan mga istorya. Sayaw na duman so duman bagan opening program kan kan Ibalong kaya duman iyan maaraman mo iba pang mga pangyayaring unya na paghapon tabi shout out nini Karen. Yo. Hello Karen. Hello, VP. Okay. Sige, muli ka na lang taod-taod. Yes po, VP. Thank you. Mga tugang alas 3:25, oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. As of now, tama itong Joshua, ang contingent, diyan pa sa Piñera na Park? Joshua? Hello, Joshua? Nasa cellphone. Ang contingent, kung sabihin yun, kunyaon na sa, kunyaon na so pinakapayok ang parada, mga tugang sa kwan, sa sawangan, so last part, yaon pa sa kwan, tama ito si Joshua, yaon pa sa Piñera na Park, di ba? Yaon pa sa Piñera na Park. So, so mga kasarabay, dyan po mga tugang sa parada. Si Joshua, madali lang Joshua, tama itong nadangog ko. So ibang participante, siya pa sa Piñaranda? Gulpi pa, ang yaon digdi sa Piñaranda, mga eskwelahan ini sa DP Henry. Alabaon na elementary. Alabaon. And sa ibang contingents, yaon man duman sa Tilampo baga, ining Rizal Street, pasiring ka ng daraga, yaon duman nakalatag sa iba. Sa iba, yaon man digdi sa may gilid kan Piñaranda Park. Iyo. Nailing mo ka sa bago sa Mayora, Jay?
Nalin mo si Mayor G ka sa bago? Dahil ko na nailing DP, ta sobrang kadakol ka na participant. Pero nasa pinakainutan nito. Oo. Si, Yung tarong ko sa inutan nito eh. Si Ito man sila sa stage, mga si kwan. Mayor G. Oo. Pero gari sa pinakapuon DP, siya na sa Sawangan Park. Iyo na naman sa pinakapayo, kasi bago pa eh. Alam mo ako niling parada? Oo, naman din, supayo sa wang. Supayo sa wangan, suik, sutahaw, yaon pa sa kwan. Yaw pa din sa Piñaranda. Kung supayo, yaon sa sawangan, sutulak na may sa pinyaranda pa sana. Sa pinakaikog, yaw pa naman sa may pinakainutan. So, ikog, Kasi yaw- ka ng daraga. Sikog ka Pangyari. lang sa labakan parada, bibi. Okay. Pangyayari. Okay? O, sige. Takol talaga ini, sabi BP Henry. Medyo taod-taod pa bago maubos ang contingent spending makahaling digdi sa may taod kan Legazpi City Hall. Kumusta so bulos kan traffic, mga auto? Digdi sa main highway, wala di mas kaya auto BP Henry. Ang expected na medyo maguguong sinda, di may parte kayo ning Ipakindidra. And sa iba pa biting mga shortcut area, pero digdi sa tinampong ini wala to portion kag tinampo intero mga estudyante. Iyo, ano? Ano ka? Ubos sa eskwelahan gayon sa Legazpi, public schools kadaklan eh. Oo. Kasi bago nga, igo kung nahiling dyan na magayon na estudyanteng taga Legazpi City High School, gayon nga niya kung aki, siguro mga first year ito. Magayon na aki. Ikaday kang meling dyan na magayon? Joshua? No talk, no mistake. Grabe na dito. Ay, maray. Garo sa masakit ang Arab mo magayon na eh. Apo. Pero di ka talagang nailing ka magayon dyan. Okay na, sige. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Dahil si Diyos makadakol. Si Paringal Mario, may dagdag na report, alas 3:30 na. Paringal, good afternoon, kamin. Good afternoon, Paday. Nag-rip man ako digdi sa may ama. At mga nagpaparada. Dahil na natapos ining Kabaangan High School. Kulon ba yan? May nulon pala din. Gari sobra 2,000 pa ng estudyante dyan. Pwede. Mga 3,000 pa gayon. Unangaon mo, unin na so poon sa may St. Agnes. Oto sa may STI Supuro. So old na STI building? So luma? Oo, sa old STI. So dyan sa may Albay District na STI? So old STI. Dito sa may corner si Imperial Street Ay, Batayan, and Rizal. Oo. Imagine mo yan. Ang laba. Grabe. Sa St. Agnes. No. Grabe. Arog kang kadakulan Kabangan Elementary School. Kabangan High School. Gari may school problema pa dita. Pag mga araw ka na parada, ang pinakadakol dyan na grupo, si Pag-asa, Legazpi High School baga? Iyo pa ito. So kay Dr. Jeremy Cruz? Yan. So, Siya pa yung pinakalagot na delegasyon dyan? Gari may kalaban si Pading Jeremy. Iyo, grabe. Matindi. Kaya, alamig ko talaga yung paradang ini. Na may nagdadangadang na. Hindi sa location ko. Baka, iyo na ini. May kampo garing. Parada. Pero, nagdadangadang ini sa location ko. Araman ko na ini nakasunod. May gap. May mga gap ano? May gap? May gap. May distansya. Siguro mga, lawig gini mga 200 meters. And gap ninda sa sunod na contingent. Dahil pa man mga exhibition sinda, kuwan pa man sana. So, ordinaryong relakawan. Iyo, kon man sanahan, magaro civic kon sa kwan parigero civic parade. Ay, takon dahil sa nakitugtog kan so Ibalong. Gari man sa nagdarapit kay Gadan.
Latosunta kang salbatana ka dyan. Pamadaan ka dyan. Uga, may tugtog. Pagkaraya ba yan? ha? Balo. Pagkaraya. Takon na mata nagpakaputi. Oo. Puro nakaputi. Wala tayo lang ang masunod na ini. Gogo ni baba o daw para o daw gogo na school. Yan, gogo na school ini. Na nakasunod. Ano ni may ambulansya na. Ano ni ambulansya ini. Patay ini. Nag-iagit sa ambulansya. Pagkuman gayon participant ang sakay ka ni. Pero pasyente diretso na tabi ambulansya. Ayan. Ara mo, may nag-text digdi. Pade, sabi kang texter ta, garo ngayon ako lang nalis mayo, tabalik-balik tan mga ambulansya. Yung pero man garo. Bakay ba man yan? Bakay ba man? Pero ang duda kay ini, balik-balik baga sir ang ambulansya, grabing init garo, bakol na dismayo gayod. Gayod ba man siya? Pero man dahil man bigla sa location ko na tourist mayo pa. May ambulansya talaga Pare man ang panahon. Okay. Kaya man baka man masyado mainito. Yeah. Okay. Pare madali lang pare ha. Tayaon si Angel. May interview na. Sige. Okay. Thank you. Yep, thank you. Duwang kita kay Angel Mustasa kasabay si Mayor Jerusal. Angel. Hello? Yes, Angel, go. Afternoon, Tabi VP Henry. Good morning. Good afternoon sa mga kasabay. Ang location ko po yan, yaw na ko digdi sa mismong ampangan kan City Engineering Office. Kung sa inyo ko digdi VP Henry, tig-set up to stage kana para sa opening na kana Ibalong Festival 2024. In fact, VP, niyaw na nigdi sa mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Legazpi, ibahan po si Governor-elect Noel Rosal. And then, ngunya na pagkahapon kami, VP, mga kaibahantaan na ina kan syudad si Mayora J. Rosal para man po nigdi sa pagbubukas kana Ibalong Festival 2024. Mayora na sa ibong na linya po si VP Henry. Sulat kita sa DCCP. Mayor G. Hello po. Maray na agad hapon tabi, Mayor. Maray na hapon po, VP Henry. Opo. Para sa Yes, kumusta po, Mayor? So sa imong primerong impression kang parada mo niya na hapon? Yes, magayon man po yung reception kan tao mo niya na pag-celebrate sa Girare po kan Tagalog Festival. After 4 years, VP Henry nawala dahil to 2 years baga to pandemic time. And to another 1 year, itong to last year na sa Mayunta. Yes. So, dahil kita nag-celebrar. Kaya Yes yan, po. very medyo excited man po talaga sa tao. And sa tuyang mga offices, salamat po sa mga participate, sa mga from national agencies. Salamat po. Halabaon, Mayor, tayaon na kamo dyan sa Sawangan. No? Iyaon pa naman sa Pilyaran Rapag sa ibang delegasyon, tabi. Nakul ka nagpartisipat palan? Yes po, Tabi, halos tig-invite naman po sa boss and to mga nag-participate from DepEd and sa mga national agencies. Yaon man po sa Liga ng mga Barangay. Opo. So, gabos man po na tig-invite na nag-participate man po. I see, Okpo. Gabos tabi, Mayor, na aktibidad para sa opening dyan sa Sawangan, gabos mo niya na hapon? Yes po, pagkahapon, nagkaigwa kita kan opening kan Food and Beer Plaza together with Baratilio and Ashley Fair. Opo. Kung yun po, so pinaka-opening po talaga kan festival. And after kaining short ceremony ngunyan, then po ini kan concert. Opo. So po yung mga kabataan, mga 7:37, start na po ang concert. Iyon, opo. Mayor, imbitasyon tabi sa publiko. Go ahead, tabi. Yes po, Tabi. Let us celebrate our 33rd
Ibalong Festival 2024. At sa gabos po na na-excite dahil of course medyo haloy naman po hindi na celebran. Let us join our activities. Ang pinakaabangan po ang mutla ng Ibalong. So 16 po yan, August 16. And so street presentation. So man po na attraction kan festival sa 17 po yan. Opo, Mayor G. Mayor, Yes, po. deka po kinaramdaman sa mutya ng Ibalong. Ano po ito? Deka po kinaramdaman sa mutya ng Ibalong. Ay, iba po. Iba po na rumduman. Mga kaitupang panahon. And by the way po, bisita sa yan ang Opo. participants po sa Pacific Partnership. So, mga American Yes. Navy and Korean Navy. Yung po sindadig. Very. Ay, nagkasabay sa parade? Nagsabay po sa parada, Mayor? Yes po, nag-join po sila. Very good. Opo. And katawan po sindang putong at sabi nga niya, special guest para sa putong ride. Opo. Mayor, salamat po. Happy Balong. Salamat. Opo. Angel? Yan tabi si Angel? Aram mo kung natakinarawan ko si Mayor J. kan imutya ng Ibalong. Yata po, Bibi. Diyan sila nagkamit-bidan kasi Mayor Rosal, Noel. Tan si Mayor J. Garo nag-entrance sa Miss Ibalong ka ito. Yung Bibi. Diyan sila nagkamit-bidan na dawan ni Governor-elect Noel Rosal. Di ko na garing Bibi, maguyod si Governor and Abay na? Tayo okay lang. Okay lang. Ika? Kung nailananawan na Bibi, na sitwasyon ni Kis sa barangay Dapdap, Legazpi City. As of now, Bibi, ang yaw ni Bis ang pangankan stage ang pangankan City Engineering Office. Itong Sutrigo Capitanes, headed by Kapitan ex-official member Mila Bala. And nakasalang sabay sila doon, VP, sa pakadang ito together with board member Hisham Ismail. And then itong mga Kapitan VP, naka-course ko manini and so nila daw ang kamuyan na lugar. Ay, sa maray na pagkahapon po. Dako lang VP ang mga naghihiriling digi, dako na ang kanya-kanyang pwesto ng VP, visible digi ang mga personahes ka na pulis siya, bako lang digi sa Legazpi City police station, maging itong may manahiling ako VP augmentation hali sa Albaya Provincial Police Office. And present naman po BBC board member Vince Baltasar, si Mama Rosemary Ray Quinto ka na ACCI, and then itong mga department heads sa lokal na gobyerno ka na Legazpi Tabi BP. Kumusta Tabi Angel ang panahon diyan buda ang tawo? Ang ambience kang panahon? Ang panahon ng BPDG, medyo makulimlim na Wow, tamang-tama ano? Opo, tamang-tama ining marahay. Nag-aarabutan naman BP sa mga officials ka na barangay council kasi tendang barangay digdi sa Constitution ng Legazpi. And talagang mahiling mo talaga BP itong kaugmahan kan mga residentes, bakulang po ka na mga official na nagsabay ng maging residentes po kailan tayo. For almost 4 years, na ibalik na po ang Ibalong Festival 2024 digdi po sa Constitution ng Legazpi. Yes, so talagang na-excite ang gabusan eh. Opo, nagaginasay mo dyan sa mga kwan, sumember kang Asia Pacific Partnership? So is the Pacific Partnership, di ko pa BP sure kung before ako mag-abot, di kung nakaabot na po or maabot pa lang. Di ka magpailing dyan. Mga tarami ito BP, baka natatamay aki, di naglalagay. Natangay tamay aki, digdi. Okay, sige. Di ko nga ni BP, di ka hahali sa mata ko si MJ, sa kung maghanap na mga opa, tapos si MJ, pabayaan mo na yan. Pabiluhon mo na ko ng gusto niya. Okay. Nahilig naman ni BP kasi bago si Kapitan Glenn J. Barcelona sa pagkalibot-libot man sa dahilan sa sa iyang barangay. Host barangay ba? Barangay manigit sa pagbubukas man and tig-imbitaran naman BP, magayon talaga digin sa activity. Mas mahipas ini kumpara naman sa naging taon-taon po baga dyan sa may Pasig at Total District. Okay.
Makadagdag na informasyon, halin ko sa Sawangan Port, ng Barangay Daplapa, Legazpi City with MZ, ini po sa Ingo Musaza, DPCP. Very good, Angel. Marika, ibalik si Angel sa luwas, ano? Marika, ibalik ta si Angel sa luwas, Junior, eh. Tayo man sa, ang kulor niya, bagay man sa luwas. Angel Mustasa, mga tugang from Sawangan Park, Legazpi City. At ang may pigpapadakula kita kung ano pag-iisip niya kayo ni. Alright, ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninalak o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago asin tanganing mo mga atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po, o kaya para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtao po ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dahi. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Mga tugang 14 bago po magabot ang 18 bago po magabot ang alas 4 ng hapon. John, ano John? May commercial ka o okay lang? Ika na muna. Alright, mga tugang standby lang kamo dyan. Magbabalik pang programang Pinky On. Makalipas lang kayong mga anik-anik. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liver Aid, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad,
uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde, sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di CGB. Alright, sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, may nag-remind sa kuya kan, so itatopic mo ngayon yan. Anyway, basta na, o di, alat ko na ta. Baka kaya kang oras ta, ano da ang mga tugang na mga bagay-bagay ang nakaka-drain
drain, sa ano yan, sa satuyang buhay. Nakakawara nin enerhiya sa satuya tabi na sa diri. Yan, nakakapaluya mga tugang kan satuyang enerhiya oral daw. May diniscuss kita kasuhapon, mga tugang, kaya pag may time, itatapuson tangon yan, ha? Sige daw. Okay na ba naka-standby si Karen ala? Dayman? Okay na? Dayman si Karen ma-report? Okay? O sige. Sige daw. Karen, tamo daw reaction kung kumusta si Karen Mobile. Karen? Hello? Boy, kumusta? Batabi si Karen. Ngayon na po kami sa Sawangan Park. Oh, nagpicture? Nag-ano si Karen? May kaistoryan po kayong pulis. May kaistoryan na po problema ini. May kahuro na pulis. Po. Bantayan kimaray boy. Ano ko tabi, Bibi? Soltero sa pulis. Dahil ko sure. Dahil magkarawan sana. Karaw lang. Okay. O sige. Thank you boy ha. Pero kumusta dyan boy? Kumusta dyan? Okay man tabi, Bibi. Kada ko man tabing madlang people. Nakol ng tawa no? Nakol po. Nakol ng tawa. Buda sa panahon gari, very cooperative. Malum lang tabi, Bibi. Malum po. Are ano? Okay. Ano, patapos na lamang dyan? Dahil patabi, Bibi. Dahil paano? Kada ko po. Okay. O sige boy, thank you Thank you boy. Joshua, wala tayo yung tadang bago kita magpun kang istorya tangon niya na hapon. I-final report na si Joshua sa programa ko. Madalang hata. Alabaw nun, adi. Yaw na, Joshua? Hindi. Yes. So, pinakaikog kang parada. Uli na digdi sa may barangay Pinarik. Pinarik? Nata nagpatras? Nata nagpatras? Ang Pinarik baga sa may amek? Nag-abag ka kulig dita. Yaw digi sa pinakadulo na kan parada. Dyan sa may Cal Courtyard? Yan. Piga buksan na digi dito Henry. So, tinampo. Sabi, nagluluwasan na sa mga motor, kutsing nagpakaarapang digdi sa barangay road kan na barangay Pinarik. Gusto sabihon, iyan tabi ang last contingent, Joshua? Yung last contingent, yan digdi sa may Pinarik na. Okay, go. Okay, so nagpuo ng buksan sa mga nakabantay na pulis. Ining portion kanto na pong ini. So mga halik digdi sa barangay road kan barangay Pinarik. Ipalawas na depende digdi sa may main highway. So pinakadulo kan na parada. So lubutan kan na parada depende. Abanti na. Pakariban description mo. Pakariban description mong lubutan kang parada. Si dulo. So dulo. Opo. Lubutan kang parada. Kung lubutan na yan, di biga pang kibitis. Baka kung pinakaw dyan, latosunta ka dyan. Kung lubot dyan, di iga pang kibitis. Di anras mo ka na report sa may pabitisan kang parada. Yan ang pangultimo. Sa pamitisan. Pamitisan kang parada. Tapos payuhuto sa sawangan. Sa tangan kang parada. Yan na duman paparani na dito Henry sa may katedral. Anong contingent yan? Tigin na kayo nag-agis. Mga nagpagkakulor ito, mga high school. May kanya-kanya kayang kulor. Oo. Tama yun. Plus nakaputi. May sa mga empleyado kang City Hall, sa ramisis nga ni, burik-butik. So, ito bagang ano ito? Iba bang hitsura kolor? So, gani baga pininturang ka iba-ibang kolor? Picture boss? Deko, kung Gio-boss ito, problema paglaba ko kan sa aga. Kung ginubos itong bado ninda, problema ko ang paglaba ko kan sa aga sa Domingo palan. Baka maglubad ito. Pero tama ka, pinaramdoma ako. Dahil ko ipagsabay ito, baka ginubos ito. Okay, sige. Okay, bukas na ni Tabi Bibi Henry. Digdi sa may barangay Pinarik. Sundo pa sa digdi, ang binuksan na portion ka. Ayos, Yan pala niya. So, rapandapan. Rapandapan. Taso payo to duman sa sawangan. At tapos na nga ni sa ibang partikan payo.
Yo. Oo. Okay. Okay. Mhm. Joshua, goodbye. Thank you, Joshua, sa istorya. Angel Mustasa, naka-standby. Ang balik kayo, so nagkikimig-kimig ba kayo? Balik ka, so ang lubot baga, nagbubunog-bunog. So ang lubot baga, so ang lubot baga na nagano ya. So, nagkikimig-kimig ang lubot. So di ba? Yung balik kayo ni. So ang lubot nagbubunog-bunog. So nagbubunog-bunog ka ang lubot. So pero ka, diya. So nahiling ko sa mga Mardi Gras, araw ka ng lubot ka ni. Angel, kami ni Angel. Yes, good afternoon, Namin Andrea. Good afternoon sa mga karantabay. Kasi nahanap ko sa kuya. Nahanap ko na. So ano? So, mga delegado ka na Pacific Partnership 2024-2. Abay, napag-corona ta, baka ako prepared. Yan pala si BBP sa may website na page sa mismo ang pangalan na City Engineering Office. Naghahalot nagsabay si BBP kuman sa pag-abot man na City Veterinary Office. Iyo. Dr. Emmanuel Buda, tabi Angel, then masabay sa parada, tanghiling ko nasa kwan ng security ninday. May mga security protocol yan, tabi, kaya nasasabutan na kung natayaw din sa lugar na yan. Yung, okay. Dumansin na pinagsabay, pag-abot na mismo rin sa may inutan ka na Bureau of Fire Protection. And ang last VP na nag-abot na departamento, itong City Health Office and then itong City Assessor's Office. City Health Office? Yes po. Di ka kinaling dyan na magayo na babae? Hinahanap ko nga ni VP. Ando na ako, nagpalitik naman. And presente na ni VP. Doda ko naman. Gari naman, guminilid naman doda ko eh. Gari naglalakaw-lakawan naman po. Gari naman linakaw. Doda ko, nasa konsay naman ito dyan sa biningit na malimbaw. Okay. And nagpupo na VP na mag-arabutan itong sa mga haliman sa mga barangay. Ito na nag-abot ni VP ang hali sa barangay Pigkale, barangay Binanwani, barangay Bigaa, and then kasubago na iling taman VP itong to SK Federation kana legacy headed by ex-official member Garbin, Nicolas Garbin. Ismail. Hindi po VP, SK Federation. SK Federation, aso sa, sa Gunang Kabataan. Okay. Sa Kasubago VP, ito sa Tribo Capitanes. Okay. And as of now, VP, wala pa ako rin na nahihiling na ispilahan na nagdadangadang lamang kung sa'yo na puro pa ni VP mga hali sa mga guru barangay, itong sa mga kagawad, mga sekretary, mga treasurer, tapos mga barangay talo. Harayo pa yan, Kwan. Harayo pa yan, Angel. Nagatuan nga ni VP kan host kaining activity na ini na double time, double step forward na po nagahapon na dahapon. Iyo. Duda ko, makauli ka na alas 7. Possibly VP. Angel. Garo alas 7 makauli. Apo VP, si Sir Glenn. Apo. Okay. VP si Sir Glenn Barcelona, gadan kanina ikot namin sa saan barangay sa activity ini. VP si EVP po sa DCTV. Hello, EVP. Kap. Magandang hapon, sabi VP Henry Ibalong. Yes. Oo. Taon. After 4 years, iyo baga. Dahil nagkaigong Ibalong, manya na ibalik, mahoy, nakulong yung mga participante, halos nakula tao yung Sawangan Park, na nakalocate kasi sa Muyang Barangay. Kaya halos kami man sa host barangay, Ibalong Festival. Yes. May mga kwantabi, EVP, may mga preparasyon man kamong ginibod dyan, tabi, bilang host barangay? Yes, of course. Ito kami water and health station. Yan. Sa Muyang Bihert. Yes. Naka-duty. Isa mo yung mga barangay tanod. Iyan nagmamanage kan mga traffic. Sa duwang location sa may Dixon area. Buda digdi sa may Legacy Boulevard area. And of course,
ang samuyang barangay council, ang samuyang mga BHW, kasabay-tabi mo niyan sa Ibalong Parade. Minatapos pa sana kami. Yan. Matibayon ini si Angel. Nagagod ako pagkatapos-tapos ni. Natanawang katulos. So, makaugmaw man tabi, BP Henry. Opo. And very successful ang Ibalong Festival Opening Parade na kung saan ang pagkaaramta si Sir Jeremy Cruz ang chairperson kayo. Opo, so with that gari, di ba kamo dyan primi kamong host barangay sa kadaklan sa aktibidad gari halos sanay naman kamo tabi sa paghanda ano EBP? Iyo tabi. Oo, gari way of life. Gary way of life nina yan. Yeah. Sanay na kami. Iyo. Ako pag-imagine ko na pagkatapos kang parada, igwa ka diyang kitawo na may bit-bit na sako buda ano yan, sige, buda na span. So samuyang solid waste group. Sinabi na. Aron lang yung ng gigibuhon. Yes. Kaya na dapat yung pagsararamaan sa kuya. Kaya para sikap. Arami na ang gagamit ang gigibuhon ni. Naibig mo na pagayaan. Yan. Kapitan, kapapundol ka kang tao mo kung ano ang preparasyon. Arami nang yakapyan. Arami nang yatabi kapyan. Kaya nga nang yatabi kap, dangal ng bayan awardee ka. Okay. Man sa preparasyon kang Ibalong Committee, nagtagsin ng mga portable toilet. Dako lang tabang yung digdi kasi araw kayo yung dakol na tao. So public toilet digdi, dahil bang kaya nga Iyo baga. So may mga portable toilet pala dyan, ano ta baby? Na portable toilet, hanggang po matapos ang Ibalong yan? I think talagang kinagmay digdi, purposely para sa whole duration kang Ibalong Festival. Yes, opo. Salamat EBP, Ibalong! Opo, magmaon kami tagari. Ang nagiging sentro naman yung Kansidad Can Legazpi is Barangay Dapdap sa Wangan Park. Yes. Okay, sige po. Salamaton. Okay, salamat lagi. Angel. Hello, VP. Ako na, ugmaon, VP. Tayo nagda ako ni VP Henry, digdi sa mga tindahan na sa mga Sabir Plaza. Aha, okay. Bala ka na ka. So, yan, VP, ang mga update manigi sa Sawangan Park sa Barangay Dapdapa, Legazpi City na kung saan nga ni VP, dako talagang mga tao digi. And ang pakiuron talang doon sa mga nabibisita, maging responsable man sila sa indang basura. Day porket na ready itong FOH kang Barangay Dapdap, day na magiging responsable po. Opo. Okay. So, yan VP, ang mga informasyon halidigdig sa luwas, kay Banan si MJ, ini po si Ingaw Mustaza, marayang hapon. Thank you, Angel. Ang mga helang kang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis. Mga helang po nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing mo mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo day. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Salamat po kung sa nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Basta Radyo kay Henry M. Ayos. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?